bienvenidos. Después de estos 2 años de pandemia, casi 2 años y medio, en el que los pacientes han comenzado a retomar sus actividades, lo que más he empezado a ver con mayor frecuencia son los pacientes que tienen bruxismo o el conocido apretamiento de los dientes o rechinamiento dentario, que normalmente se conoce más porque el paciente viene diciendo: che, me duelen las muelas, me duelen los dientes, aprieto, hago ruido con los dientes. Nosotros podemos bruxar durante el día, que es el famoso apretamiento que se da en situaciones sí o sí de estrés propiamente dicho, que es cuando, por ejemplo, hacemos alguna actividad que nos genera ese apretamiento, el trabajo, manejar. En el caso del bruxismo nocturno, que es cuando uno está durmiendo, no es solo asociado al estrés, sino también a otros factores como problemas gástricos, problemas respiratorios y problemas a nivel articular.